Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 taríke Nobembor 2024, mongolbaror hóborot istikbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surki ókkol. Bangladec Kutufalong Rohingya refugee camp 2 mazé oin dóriyóre gór ekkán furi giyói. Arkanor uttore ar doine Mog bagir zulum ottasaror zoriya 2 lákor uore Rohingya ókkol beder billa ói giyói. Mog bagir zulumore bordac gorí nofariyóre 45 zonor uore Murung ar Cakma Arkanottú Bangladecót mazé aigiyé goi. Boidecór hóboror surki. Uttor Gazat lorai corgo ókkol bari aiyónor zoriya Israilor fouze ek dinor bútore 76 zon Folostini mari félaiye. Hóboror húlasa. Bangladec Koks Bazar Ukiya elakat Kutufalong Rohingya refugee camp 2W mazé Nobembor macór 17 taríkor din raitor 9 baze 30 minitot oin dóriyóre Rohingya refugir gór ekkán furi giyé bóli kempottú Rohingya ekzone Arbi cánor mazé hoiyé dé zana giyé. Kutufalong Rohingya refugee camp 2W bolok óiye dé D2 oin dóriyóre baade dhákor Rohingya ókkole beggúlon niyeli ar Rohingya CPB volunteer ókkol aiyóre 15 minitor bútore sairó dhákottú gíri dóri oin nifade ges loiyóre 15 minitor bútore oin nifai félai faijjé dé zana giyé. Nobembor macór 15 taríkot mazé yó Kutufalong Rohingya refugee camp lombor 4 bolok G5 ot mazé oin dóriyóre baade ato hañsór manúic ókkol niyeli ar oin nifade CPB volunteer ókkol aiyóre 20 minitor bútore oinore nifai félai faijjé dé zana giyé. Kempot mazé táke dé Rohingya ókkole hoiyé dé mozin oin dóijje dé híin kiyór zoriya dóijje dé ehón foijjonto nozane. Kintu oin dóijje dé híinor babute NGO ókkole ehón foijjonto tadanat gorér bóli Bangladecór refugee kempottú Rohingya ekzone hoiyé dé zana giyé. Fottí bosór e thaimot mazé Rohingya refugee kempot mazé oin dóriyóre manúic ókkol musibotot fori zagói bóli Rohingyar volunteer CPB ekzone hoiyé dé zana giyé. CPB volunteer híbaye aró hoiyé dé Rohingya ókkolottú e oinor babute musibot ibáttu basibálla bóliyóre oin loiyóre estemal goré dé sis ókkolottú húciyar táka foribó. Zodi honó goltir zoriya oin dóri loiyó ato hañsór maincóre usot diyóre zanai diya foribó. Endilla goríyóre nizoré nize húciyari tákibálla nizottú toiyar ówa foribó. Oin dóri loiyó hom luksán fán ato hañsór maincóre usot diyóre zanai diya foribó bóli Rohingya CPB volunteer híbaye hoiyé dé zana giyé. 2024 cón Februari mac lótiyóre Mog bagiye Arkanor uttore ar doine asé dé hom cóinggo Rohingyar somazor uore target goríyóre Mongdu, Busidong, Rasidong aró oinno oinno town ókkolor mazé Rohingya ókkolore koum forók goríyóre zulum gorát asé dé híyan zana giyé. Ehón fitino zak zak Rohingya ókkol oinno decót mazé niyolai der. Aró Rohingya ókkol asé dé hítararé jane male nisfo nabut gorí féledde híyan zana giyé. Ehón Mog bagiye Rohingya ókkolore target goríyóre hámela gorónor zoriya 2 lákor uore Rohingya ókkol gór sára beder billa ói giyé goi. Murat mazé, ferat mazé, yáto oinno oinno zagat mazé wáisa tiraisa hána fani nofai beder billa ói giyé goi dé híyan zana giyé. Hítarattú foran basaibálla honó rasta nái. Bangladecót aileyó abbar wafes duñrai der. Juan maiyafuain, hoicca hoicca fuain, gura fuain ókkol wáisa tiraisa búkore bordac gorí nofariyóre biyaramot foredde hítararé dawai ocúd gorí nofaronor zoriya hítarar hálot bicí hóraf ói aiyédde híyan zana giyé. Wáisa tiraisa búkore bordac gorí nofari Bangladecór Bandorbon elaka Ali Hodomottú faraiyé dé hítararé BGB ye cóto saási Rohingyare dóri felaiyé dé híyan zana giyé. Ehón hítararé wafes fargará dibálla bóliyóre zu gorédde híyan hóbor mozin zana giyé. Mog bagiye koum ar dórmo forók gorí bekanuni zulúm gorédde híin bordac gorí nofariyóre Mongdur uttore basi accíl dé Tongburu elaka Medáittu 45 zonor uore Murung ar Sakma ókkol Novembor macór 18 tarikor din binná 11 baze Bangladecór címa faraiyóre Kutufalong aáigiyé dé héçe fulicór átot mazé dóra háiye dé zana giyé. Murung ókkole hoiyé dé hítara aáigiyé dé kiyólla buli hoilé atongbaadi Mog bagiye hítarar farar hañsot mazé hámela goré, ar hítarar hoicca maiyafuain ar morotfuain ókkolóre dóri loi zai, Mog bagit mazé golaiyóre militeri kaunsil loiyóre mukabela gorádde. Gurafuain ókkol asé dé hítarattú solafira ar háluwa acá zaba goitté bicí mockil ónor zoriya foran basaibólla aáigiyé dé hoiyé dé zana giyé. Mog bagiye 100 dhílla misá hotá hoiyóre Ruáingga ókkolóre zulúm nógoré hoileyó, kintu ehón oinno dórmo ar oinno koumor muk zubani loiyóre sábut óiye dé Ruáingga ókkolóre hondilla sóiyi zulúm ottasar goijjé dé híyan, kintu honódin duniyaittú hazi nozaibou Ruáinggare zulúm goijjé dé hénnin. Mog bagi ókkole Mog koum baade ar zedún Arkanor wotoni bacinda zobini hókdar koum ókkol asé, hítararé decóttu niyolai diyóre Arkanoré gura Mog dec banaibólla kucíc gorédde híyan zana giyé. Boidecór hóbor. MSF Fransor duniyair mochúr dhaktor ókkolor bútottu dhaktor Amande Bazirulir riport mozin Gozza toónot mazé larái córku ókkol noiya goríyoré bari aiyédde híyan zana giyé. Uttor Gozzar seheti edarar cécor riport mozin 24 gónthar bútore Israile hámela gorí 76 zon Folostini mari félaiye, aró 158 zon Folostini zohóm faiyé dé zana giyé. Gozzat mazé Israile larái gorí 43,922 zon Folostini mari félaiye, aró 1,03,898 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Lebanonot Gozzar larái cúru óiye lóti Israile hámela gorí 3481 zon manúic mari félaiye, aró 14,786 zon manúic zohóm faiyé dé asé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor ede eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.